Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Sahir Sabolapen. Pada kesempatan kali ini saya mau coba lagi mancing di Desa Pilang ya, dengan target ikan elem. Dan kali ini saya ditemani sama tim Sabolapen. Oke, seperti apa keseruannya? Monggo disimak. Langsung kita uncal saja.
berdiri. Nyambi. Berhubung waktu sudah sore dan hampir maghrib, kita sudahi dulu mancing kali ini. Sampai jumpa lagi di konten selanjutnya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.